Парижехь Нормандин форматехь гулъелла саммит йоьрзуш Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира комментари йина Берлинехь нохчо Хангошвили Зелимха верах лаьцна. Суна хаьа Берлинехь стаг вийнийла. Иза могӀара гуьржи вац. Цо жигара дакъа лаьцна Кавказехь сепаратистийн агӀор тӀемаш беш. Иза къомах гуьржи а вац. И стаг оха лохуш вара, тӀемало вара иза. Цу тӀе вуно къиза дукха цӀий Ӏенийна вара. Ша дакъа лаьцча еккъа цхьана акцехь цо вийнера 98 стаг. Москварчу метро чохь лелхийтарш дойтуш хьалхаваьлла яьлла иза, аьлла Путина. Цо бахарехь, цунна ца хаьа цунах хилларг. Бандитийн гӀеранахь хӀуъа хила а тарло. Стаг верна аьттехьа бехк боцу Оьрсийчоьнан дипломаташ Германера арабахар нийса дац аьлла хета Путинна. Деношкахь Германин арахьарчу гӀуллакхийн министралло дӀахьедира, ша Оьрсийчоьнан ши векал персона нон грата кхайкхина, Москвано Берлинехь стаг вер толлуш гӀо ца дарна аьлла. Германин инарла-прокуроро бахарехь, Хангошвили верна бехке хила тарло Оьрсийчоьнан я Нохчийчоьнан Ӏедалхой. Оьрсийчоьно бух боцуш лору Берлино яьккхина гӀулч. Марсхьокху беттан 23-чу дийнахь вийра Хангошвили Зелимха. Оьрсийчоьно терроризман бехке а вина, лаца кхайкхинера иза 2002-чу шарахь. Амма ша вехачу Гуьржийчохь цигарчу Ӏедало зийра иза. Мукъавитира, бехке ван бух ца карийна. Хангошвили вийначу сахьтехь лецира куьг бехке хила тарлуш волу стаг. Амма цо тӀе ца эцна шен бехк. Официалехь Германино яржонца ю цунах йолу информаци. Шайгара зулам зуьйчу Insider, Bellingcat, Der Spiegel хьосташ баржочу хаамашца, Оьрсийчоьнан къайлаха хьукматийн лаамца вийначух тера ду Хангошвили.